kan la nei a. Aw, kan nei a. Kan lo pui aw. Ei program ding, conductor ni te ka nia, Pu Zammawi. Dar 3 ti ni a, a chu, boruok a lum bawk le, sun kar ang ei ti ding, zing kar, tulai chu vai rama awm ei ni le, eini tlangmi khawmin zing bu ni dar kar dan dan ni dan ni a kar chau ta, ei zing bu kar kai, tam deu le, tam deu le, dar le kan kha chau a, ko commission la program le hang sawt kan naw ding ni leiin, mipui hla sak ti kha ei hang nei a, hun hawng ṭawngṭaina, ei pa, ni a ta, ni ei, ei hawng. special number nei ta, nunghak Mercy Khawzawl. Chun, Pu Riltawi le naute ṭawngṭai pekna, ei co-pastor kha, co-pastor Lallianpui, chun hun nei nuom dam ei lo nei sawspit, ni sin la, hun chu hmang ei ta. Chu zo chara, birthday cake khatna um a ta, chu zo mipuiin sakna um nawk a ta, chun hun suktawp le ruoi bawlna, ṭawngṭaina nei pek turin Upa Khuplian Sungte um a ta, chu program sunga chun Hi lai hin a hranpa ko ngai chuong ta lo. Hun hmang ṭawngṭaina a hin khawpa kan a hril nuom dam um chun a hril ngai ding ni sien la ti chu ei lo ti sien la. Pathien thu lang ti mai ding. Ei hriet thei tho naw ka ṭawng. Pathien thu hmun hni lai. Oi ti ti ang suklang. Pathien thu thienghlim ti nan ngaithla ngei ti. Sam 127-na, chang 3-na le chang 4-na. Chang 3-na. Ngai ta u, nau le tehai hi, Lalpa inthawka ei rochan an na. Rila ra hi a lawmman mi pek a nih. Vanglai nauhai chu mi hrat kuta thal umhai ang hi an nih. Chun Deuteronomy bung 7-na, chang 4-na chun. Bung 6-na chang 7-na. In nauhai ṭhahnem ngai takin inchuktir in ta, ina in ṭhung lai dam, lampui in fe lai dam, in zal lai dam, in tho huna khawm in hril rak ding a nih. Lalpan a thu thienghlim ei tin lei ngai ta, kan mi sawm pek raw se. Sam ziektu chun, ngai ta u, ngai ta, nau le tehai hi, Lalpa inthawka ei rochan an na, rila ra hi a lawmman mi pek a nih, a ti a. Vawisuna hi a birthday ei hmang, Anali Rohlupuii a kum 2-na ei hmang ka hmu. Ka sanghai Joseph le Sunny inkar Pathienin rochan hlu tak el malsawmna ei pek a nih a. Hi naute hi vawisun chen khawm sie la ṭha la hre lo. A thlukna ding, a thlakna ding khawm la hre lo a nih. Lalpan rochan rila ra a mi pek hai hi tuisik an ni ang thawka sukpuitling theitu chu Pathien a nih a. Pathienin khawvel var an hmu tir ang thawka nu le pa hai mawphurna a mi pek ṭan nghal a nih ti hi. Vawisuna hung tlang khawmtu ka sanghai khawm ni sien la, hi ta hung tlang khawmtuhai hril ngai lo khawm ni ei ta. Rila ra Pathienin lawmman hlu tak el vawisuna ka sanghai nupa inkara Pathienin malsawmna ei pek. Kum 2 a hung ni a, kum 3 ni a ta, kum 4 a hung ṭhang lien peina dinga khawm Pathienin a mi inchuktir a thu ei hmu angin Deuteronomy 18 kha ei hmu a. Naupang chu in zal lai dam, in ṭhung lai dam, lampui in fe lai khawmin inchuktir ding a nih a ti. Khawvel thil a chau ni loin Pathien thu taka hin rila ra nau le te Pathienin malsawmna mi pek hai inchuktirna petu dinga Pathienin nu le pa a mi siem, nu le pa a mi siem an ni. Chuleiin chun nu le pa mawphurna hi a lien a rit em em a, Pathien thutaka inchuk ei mawphurna a nih. Ka sanghai khawm, Joseph le Tani khawm, rila ra Pathienin malsawmna lawmman lo chang tak el a pek. Ieng lai khawmin hi tuhin naute tui, kum 2 chau la nia, sie la ṭha la hre naw sien la, an ṭhanglienna pei dinga Pathien thutak le insung nu le pa hmangai dan ding dam, pi le pu hmangai dan ding dam, u le nau hmangai dan ding dam, kohrana khawm ni sien la, khawtlanga khawm ni sien la, Pathien thutak le enkawl a chuong chun inṭhanglien a hi naute hi a puitling hnung chen khawma chu inchuktirna chu a sawr theina dingin ka sanghai khawm ni sien la, Pathienin hamna thar inchuk sien la, hriselna le chuong chun vawisuna ka sanghai chau ni lo, nu le pa hung tlan vawngtuhai hi thu hi thaw inla ti chu ka nuom ve ve leiin ti tawi tia Pathien thu ka suklang ni sien la, Lalpan a tham takin, Pathien thu ei tiem le, ei zuk lai chu ei lungril china mal kan mal sawm pek raw se. Tun hun hawng ṭawngṭaina ka pa Pu Neilien ko a ta, hi lai ṭawngṭaina a hmangna dinga hin hril nuom dam a nei chun, nu ma le ṭawngṭaina hun hawngna a nei zo, hun hmang nghal ding, kan sak ni raw se, chun ka pa ei ko ni raw se. Vawisun chena zarhai zoa malsawmnahai, hmang thei le dawng thei a kan Lalpa, i naute hi kum hi dam le hrisel takin nangma in ṭhuoi a, natna le harsatna hai khawm chu vawisun kum hnina i ṭhuoi tum ta ang, Martin hung thang ni, tia, a pek ei lampuihai khawm nangman, Lalpa, vawisun chu ka hung le, harsatna le beidongna tam a lo dam tum ka hung a. An tu hmahai khawm, nangman a le, tia, a hring hi, tia, ko ni kan ko ko che. Nu le pa hi kan tummaw em em el a, nisienlakhawm, nangma ringchana, nangma inhada, nangma chu a kan awm a, naute chu, a ti lai ni chu chu a hung ti hung khawmin, he kan ngai naw ni, nangma chu a kan hma ti le ti hi naute hi, ko hung thei thei a, kan hung thang ngei thei a, hei ai kan hung ngei thei a, intuoktirna ṭha a um lo hai, he sang lo a, kan sunga nangma ṭihna le inzahna nei a, an hai kan hung, kan hung thang thei dingin, nangma chu a hung hung, hai kan hung, a hung hung, hin a kum hi, khawma a ni hi. Nangma ni kuta, Muontu hi, tak le hin bawk che. Muontu hi, hin le pa, pi le pu, laina hai. An hei siem khawm a, an hei siem khawm a, an hei siem khawm a, an hei siem khawm a. Muontu na ka hmang a hin. Hi kan nau ka hmang a ni, an lo le. Nauhai nu le pahai, hmang le tumhai lo tu lo tu a, nangma he lo tu, ka hmang a, ka hmang a, ka hmang a, nangma Thlarau Thianghlim tu lo, ka hmang a, Lalpa, kan tu lo, ka hmang a, Thlarau in kan, kan hmang a. Kan tawp tawpna, kan hriat suola, Ka hril hmasa, ka hril hnung ding kei ka hril ngai naw. Sanghai naute, Ropui, Anali Ropui, a kum hi, in champha hmang dinga, ngai ko ko, hei lawm, Jerusalem, si taka, ring awm taka na na, ka hril ding ka ti kha, a lo thei lo ka ti. Hei lo ti ko. Ṭawngṭaina an nei ta. Special number. Sound system hmang te hi. Hung le special number ding kha hmang nei ta. Hi, hrilna le naupang ṭawngṭai dena hi. Hi, hi ma ka, hun nei nuom dam ei um chun, tu lam ka pa ka nei ta, hun dam ei nuom chun. An naw le midang khawm ni sien la. Naupang ka tau dang hi, nuom ka nei e, ti hai ta ni. Hun le chu khawm ka rei ti e. Inhmukhawmna hi lawmna a ni a. Ka lawmpui tak meu meu a, kei khawm. A kei khan Bible chang ei ngaithla ta. Rila ra malsawmna. Naute hmel lawmum tak. Bible hung kiem lang a. A hung inṭanna, Pu Neiliana inthawkin a nauhaiin Pathiena inthawk rila ra malsawmna hlu tak tak an hung, a hung pek a Pathienin. Chu zar pei chun tuhai chena Pathien malsawmna hi a fe pei ning ka hei ti dan, ka hei ngai, ka hei sut dan chu ropui le lawmum ka ti a. Zani, Tirtawp ni khan kei khawm Muolhoia birthday ding ka hang fe a, kan tu sawm, an tu ding an ta. An birthday. Ka khan sai kan ka tak tak. Ye sai kan kan hai. Ka tu sala. Ka ka tia. Birthday kan sin la. Amiruokchu birthday hi. Hi na fe a. Tulai. Ei ur em em la birthday hi. A fak ti ram a ni a naw le, a hlim lawm, a mawina tieng hai, an hawina tieng, hi ni nei fe a. Pakhat a chu, rila ra nau, Pathienin a pek, a pekna na tak tak. A mi tam tak ei lawmpui leiin, birthday hei hmang thiam. Lawmhai chu lawmpui ding a ni ang hrim el vawisun hin. Pathienin rochan hlu tak el a hang pekna hin. An naute hang pieng hin. Ei lungril sawl em em el a. A hung pieng tlak reu a. A kut a ke, a ke par hai a kim am. A naw le, a mit an dik am, a nakawr an dik am, a famkim chun. Ei lawm bek bek a, a famkim naw chun, lasietna dam, inzakna dam, naw le lungawi nawna dam suok hlak a. Amiruokchu, chuonghai po po khom chu um loin, Lalpan Joseph hai nupa kara Pu Neilienhai a inthoka malsawmna fe pein, a sawng a sawngin, Pu Te Zangmawi a na, a sangpa a na. Pathien malsawmna hmel ṭha deu deu naute in hang dong hi lawm um le ropui ka ti a. Chuleiin chun hi a bu fak tlang amanih, annawleh decoration ei thaw a lawmnahai a ri hau hai chau ni loin, a mi petu ei Pathien ei ro chan dinga mi pek, a mi petu hi inpakin la, chawimawi la, a hming suk ropui la, vawisun khom thil ropui tak ni ang ka pek la, ropui ei ti a. Chuleiin chun ro chan ei ti hi taksa thil taka chu silai dam, chival dam, darpui dam, puonri dam, hmangai kha ei ro chan a nih a. Amiruokchu, mihriem rama chu nau le te hienga Pathienin a mi hang pek hai ro chan, silai hai, darpui hai neka hlu le, hlu tak le, rangkachak neka hlu naute ro chan. Mi'n an dit em em, an ngai em em, nei an chak em em, nei thei lo mi tam tak an um. Chuleiin chun Joseph hai nupa kara ro chan hlu tak hang pek hi, Pathien hang pek hi. Lalpan hieng ang lawm lama hmel ṭha ka dit ang mi pek hi, iengtin am ka enkawl ding a, in enkawl dinga Pathienin a hung pek a ni leiin, iengtin am Lalpan ro chan mi pek ka enkawl ding, iengtin am Pathien a inthokin, Pathien thua ka cheibawl ding, kan chuktir ding ti hi in mawphurna ning ka hei hriet a, chuleiin chun vawisun hin ka lawm inentirnan iengkhom pek ding ka nei naw a, chuleiin chun chu chu ka hung ti mi chu ni sien la. Ieng lai khomin a mi petu, a siemtu, hal taka naute hmel lawm um tak pek petu. Chu chun hei zinga in enkawl ding ka nuomin ka inditsak cheu ni, ka lawm e. Hai nupa hi an innei a. Nau an hang nei pat naw a. A nu lai chun nau an nei san ta a, an innei naw a. Nuhmei hi ka ngaituo a, nuhmei khawsak dan hi an ta em em a, kei chu ka chin chaka chu nau pariet ka nei a, nau pasal pathum, nau nuhmei panga ka nei a. Chuong ang chu nauhai ka hung enkawl a. Chun eini chu sin inring tak umin nau le te kha ei enkawl a na, lo hai ei thaw a, chuong chun lo hai ei nauhai ei maksan a, maksan thei ei ni chun khang ang khan ei khawsak a nih a, ka khawsak dan hai khawm hi a harsa em em a. A chang chun thing ram hnuoia thing zawngin thinghai dam ka phur a, ka zawr a, chuong ang chun kan khawsak a nih a, ka nauhai pathum pali ka hang nei hin kan khawsak a harsa em em el a. Chuong ang chun ka nauhai hi ka enkawl a, amiruokchu Pathien zar tak meuin biekin inkhawm hi ka ṭhul nuom ngai naw a. Ka nauhai ka ṭhuoi a, pakhat ka puok a, pakhat ka kep a. Chuong ang chun biekin inkhawm, inkhawm zan hai, inkhawm zan, nilai zan khawm ni raw se, Pathienni hai hin ka ṭhul nuom ngai naw a, ka hrat naw khawmin. Chuong ang chun ka nauhai kha ka enkawl a nih a. Pathien zar tak meuin ka ngaituo chang chun hrisel lo tak ka ni bawk a. A chang chun kum tin ka dam naw a, chuong ang chun nau le te hai hang enkawl a. Pathien thutak mani an naw leh Pathien tieng panga an hrat theina ding hi a harsa em em el a. Nu mawl ei ni bawk. Chuleiin chun ka nauhai hi Pathien thu hin ka lo tum maw tak zet a nih ti hi ka ngaituo suok pha chun ka lungril a na thei em em a. Amiruokchu Pathien chun khawvel hi inang semin mihriem mi siem tawh a. Nau le te hai enkawl a, an fak ding an dawn ding ṭha tak tak thaw khawm kha ni lovin ka nauhai hi iengtin tin mani Pathienin mi ṭhangpui leiin ka hang enkawl a hi, ka nauhai khawm nuhmei an hang nei zo ta a, chin tak khawmin naute pakhat hi hang nei ta a. Chu zara khawm Pathien zarin nau pasal pahni damdawi leiin tuhin ruolhai hang nei nawk a, nuhmei nuhmei te dit tak an hang hmu nawk a. Lawm ka ti em em a, Pathien mi ṭhuoina hi ropui ka ti a. Naupa Seba khawm hi ka ngaituo a. A chin lai khawmin ama hi chu a danglam reng a. Ruol khawm kual bek bek loin a um a. A khat khat hin an hmel a. An hmel dan hai chu. Puitling hai hi. Mi na mi ngai si a, ka man tum a. An ni la hmu reng e, a ti a. Ama mit kha meng ding, puitling ni kha. An ni la hmu reng e, a ti hlak a ni, chu ang chu na naupang lai chun a khawsakin a um hlak a ni ti. A ni a, chu ang chun a hung pei a, ruol le khawm insuolin, seng khawm le loin, ama hi a lungril hi a dang a. Pathienin a ṭhuoi pei a, malsawmna, sikul a hung kai a, sikul kai hai khawm chu, keini khawm kan thei em em a, thei ang angin kan hang enkawl a. A unu hi, hlawh lo nei tak leiin, keini hi ṭhangpui bik angin a um a, sikul kai lai hai khawm, chu ang chun a hung pei a, Pathien malsawmna hai dawngin, vawisun ni chenin, Pathienin a ṭhuoi a, in le lo hai khawm ropui takin a hang bawl thei a, chuongchun Pathienin a ṭhuoi a. Pathien zarin ama khawm lo hang nei a, inthawkin a sawma pakhat hai khawm hi ṭhu ṭha loin hang pek a. Ropui ka ti em em a, ka lawm a. Sawma pakhat a hung pek phat naw hai, iem chang a nih, sawma pakhat la hung pek naw a ka ti hlak a. Ana chu, an hi le chang hung chu ma. Vawisun hin naute, a na li, ro lo pui, a kum hnina hang hmang thei a, ei hang hi lawm ka ti em em a. A fel em em a, ama hi. Naute, dan te khawm khan a nu le pa chu indawn a. A hang thei a, tam ka ti em em a. Iengkim hi Pathien a inthawk a nih a. Ei rethei, ei hausa, ei pasiet, iengkim khawm ni sien la. Chuonghai khawm chu Pathienin reng a mi pek a ni ti hi ei hang hriet a. Chuleiin vawisun ni hin, u le nau, kan naute, nangni ro lo pui va te hmanga in hung khawm hi a lawmin a ropui ka ti a. Pathienin in sin hai, in hung maksan a, in thaw ding hai in hung maksan a. Malsawmna kan naute va te in hmangpui dinga in hung hi a ropui naw ka ti a. Pathienin a let tamin ṭhangpuiin malsawm a ti cheu ti hi ka lungrila chun ka hang ngaituo a. Chuleiin, iengkim thei thawna ding khawm Pathienin ṭhangpui a ta, chun hlim takin tak le dawn an siem a ni, ka nauhaiin dawn khawm kan dawn naw a, chun an thaw ang. Pathienin ṭhangpui a ta, tak le dawn hai khawm hlim taka ka ding te, chun Pathienin pak a, koi te, Pathien hmingin pak inla, ka hang nuom a kei chu. Khawvel hi hamsa a, thina le natna, lungngaina a sik a ni ngei. Pathien hming ṭha ei hmu hi, Pathienin pakna hang hmang inla ti hi ka lungrila ka ngaituo a. Chuong po chu ka hril thei ni sien la. Ei chu ṭhat um chun, Pathien malsawm tlak a um chun Lalpan mal mi sawm pek raw se. Dar 3-a hung dam ei um ta lei khan, ei ṭhung sawt deu ta khawmin, ei hril thei nuom a. Tun special number, nunghak Kimneizo a inthawkin, ngaithla ei ta, ngaithla zo char a. Ei pro pastor Lalinko, thuhril, Pathien thuchah hrilna le naute ṭawngṭai pekna hun hmang nghal ding ti chu ei zuk suk. Tuhin nunghak Kimneizo Pathien inpakna sak dingin ka ko ding. Arrangement an siem sung, ei pro pastor hun a hmang zo a, birthday cake tlakna naute hang nei a ta, Chu zoa mipui hla sakna nei ta, Aw Lalpa i malsawmna hlu ti kha sak ei ta, ei sak zoa ei ruoihai inbanna le vawisuna hi lai hun ei hmang ei program chu tawpna Upa Khupzaka Sungte-in nuom hmang pek ding a nih. Kim nei zo ka sak ding an buotsai lai thu tlawmte hang hril ka nuom a. Vawisun hun ṭha le hun lawmum tak a thi. Hang hmu thei nawk leiin Pathien kuoma lawmthu kan hril a. Thu hi kei kan nupa kan innei inthawka kan hun hmang dan kan hril nuom a. Kum 2020 khan kan innei a, March thla. March ni 12. Kan innei zo khan nau hi kan pai angin a um a. Nau kan zuk pai a, na chu kan zuk hriet che khan a mi siet pek nawk a. Chuongchun doctor hai enkawlna hnuoia hun sawt tak khan kan inenkawl a. Kan ring ang khan hun kha a lo fe rei ta a. Chu lai tak chun keini khawm kan nupa hin kan beidawng em em a. Ka nuhmei lem, ka nuhmei Tlani lem hi chu a beidawng a. Ei innei a, nauhai nei naw hin chu lungril khawm hi an hoi naw a ti a. Chuongchun a kar chang hin a beidawng ngawi ngawi hlak a. Chuongchun khang chau kha ni loin, nau nei naw chau kha ni loin, natna ṭhen ṭhenin a hang buok nawk a. A thahai dam a na pek hlak a, chuongchun harsa takin hun kan hmang a. A chang chun chu mihriem ngaituona chun nau hi kan nei naw ding a ni aw ti dingin a um hlak a. Inbeisei deu khan nau pai ding dam kan inbeisei a, nisienlakhawm kan pai chu ngai naw a. Nisienlakhawm Pathien thilthawtheina hi eini ei ngaituo ang hin Pathienin sin hi a thaw ngai naw a. Pathienin a hun a ruot a chun Pathienin sin hi a thaw hlak a nih. Mihriemin ei tum dan le ei thaw dan le eini ei ngai dan ringawt khan Pathien sin ei thawtir tum a chu Pathien hin a hun hi a lo ruot ve a nih ti hi kan nau nei inthawk hin ka hriet a. Hun sawt tak khan hun kan hmang a, nauhai nei thei loin kan hang um a. Mi ṭhen tam tak chun, nangni hi ran in dit em em a, in ran vaihai khawm hi nau in nei thei naw ning a ti dam an mi ti a. Tienlai ṭawng upahaiin an ti hlak, ran vai hin nau dam an nei thei naw dam an ti ṭhen ṭhen ṭawng hriet ding a tam a. Khang khan nisienlakhawm a chang hin chu lungril a hnuol hlak. Na chu, kei chu kar chang hin, Pathienin rem a ti chun chu nauhai khawm a mi la pek ding a nih ti hin ka lungril kan hnem hlak a. Nisienlakhawm nuhmei hi chu an lungril a lo nem a, pasal nek chun. Chuongchun ama khawm harsatna tam tak a tuok a. Chuong lai zinga chun mi tam tak Pathien mihai inthawkin ṭawngṭaipuinahai kan dawng a. Malsawmna tam takhai an mi tum a. Chuongchun Pathienin a hun ruot a chun kan inring naw lai takin nau kan pai ta a. Chuongchun nau kan nei a. Nau kan pai inthawk hin Pathien malsawmna hi kan dawng nasa em em el a. Pathienin a mi malsawm dan chu ka ngaituo hin, mi tinin Pathien malsawmna hi a tiem a tiem ding nun lang chu kan tiem seng naw ding a ni chuong khawp chu ni a. Nau kan pai inthawk hin Pathien mihai, pastorhai ni le, upahai ni le, a dang danga ṭawngṭai mihai inthawkin ṭawngṭainahai kan dawng nasa em em el a. Pathienin mal a mi sawm tak zetin ka hriet a. Chuleiin nau kan hung nei a, kan naunu khawm hi a chin inthawk hin nau ṭapa zan in thei lo ti hi kan nei naw reng reng a. Ka hriet chena chun zan khat a pang suok ding hin a khuo sik a, ni hni vel kha a khuo sik char char a pang um a, zan khat kan zal infuk rak naw a, chu ti lo chu vawizan ni chen hin, vawisun ni chen hin kan naute hin a mi sukbuoi naw reng reng a. Hi khawm hi Pathien malsawmna ropui tak a nih ti hi ka hriet a. Chuleiin Pathien kuoma lawmthu um sien la. Chun Pathien, nau kan hang nei hin ka lungrila hin thil tam tak hi a hung tlung a. Chuongchun ka lungrila thil hung inlang pakhat chu malsawmna tam tak hai kan dawng a. Chuongchun nau nuhmei fel tak Pathienin a mi hung pek naw khan ka lungrila chun David ṭawngṭaina, Davidin Pathien a biekna, "Aw Lalpa, tu am ka ni a, ka sunghai chu tu am an ni le, hieng chen chen hi i mi ṭhuoi," ti hin ka lungrilin a hung inlang em em el a. Chu ni khawm chun hi naute kan nei ni khawm hin ka lungrila chun, kan naute hi Pathienin a malsawmna, a naute a mi hung pek a na. Chuleiin a hminga hin ieng am sak ding ka tia ka ngaituo char char a. Chun ka lungrila hung inlang chu a nau hmasa tak ka nia, kan nau hmasa tak ka pahai khawmin a hming hi an phuok nuom ding a na. Ka tarpuhai, ka tarpihai ni le, ka insunghai ni le, a hming hi chu an ni in a, kan tu hmasa tak a tiin, kan tu nau pasal chu naupang tak a ni lei khan, anni khan an phuok nuom ka ring a. Nisienlakhawm kha kar laka khan kei kan chu a, chuleiin chun a hming khawm hi keiin ka phuok ta a. Ka lungrila hung inlang chu Pathienin a naute mi hung pek hi, naute el ni loin a rohluopuitu, vana rohluopui, a ro neipuitu a mi hung pek a ni leiin a hming hi Rohluopui ni sien la. Chun Pathienin kan hnina, Pathien kuoma kan ṭawngṭainahai a mi dawn a nih ti hi ka hriet leiin, chuleiin chun Annalie Rohluopui hi keiin ka hung phuok a nih a. A hming hi ṭha ka ti em em a kei khawm. Chuleiin chun Pathien malsawmna kan dawnghai vawisun ni chena hieng zat zat mi lawmpuitu le mi lainatuhai in hung lei khawm hin lawmthu ka zuk hril sa nghal ni sien la. Hi birthday hun ei hmang ṭan a thawkin hun a tawp chen hi mi umpui inla, chuongchun ruihai khawm an hnik tam, an hnik naw tam tiin kan hang siem a, chuonghai khawm chu in dit tawka fa dingin khawm fiel sa bawk cheu ni sien la, chuong po chu khawm hril thei ni sien la, ka lawm e. Pathien ropuina ding ṭhen ka en ta lai le ram ding ti ka um hen. Kei pawh Pastor Lalengkawl, hun hlu tak hmang ding ei pek ang ti. Le, vawisun hun bik, hun hlu tak el a ni a. Mipui hi zat el ei hang fe khawm a. Vawisun ni hi a ropui angin ei hmang ropui zo naw ding a ni ti chu hriet sa a ni a. Mi dang dang khawm ni inla, a hlut ang hin ei hmang hlu zo naw ding a nih. Mihriemna a inthawk chun, vawisuna ei hlim le ei hmang hlut nek hmanin a phu hli hli a nih. Vawisuna hun ni bik ei hmang hi ti hi a hmasa takin ka hang hril nuom a nih. Ṭawngṭai pekna ka nei hmain Pathien thu tawite ei hang ngaithlak ding a nih. Inpakna Hlabu number 118-na, chang 23-na le 24-na chun, chu chu Lalpa thaw a na, ei mithmua a mak a nih. Hi hi Lalpa ni ruot chu a nih. Hi ni hin hlimin lawm ei tiu. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Khawvela hin pathien tam tak an um a. Chuong pathien tam tak hai chunga chun Pathien chungnung tak iengkim thaw thei, supernatural being a um a nih ti chu sakhuo dang dang zuituhai khawm hin an hriet a nih. Amiruokchu Pathien a um a nih ti an hriet a chu, chu chu Pathien chu an inhmelhrietpui naw a, an hriet chieng naw a nih. Vawisuna Pathien hmu thei tam tak khawvela umhai po po khawm hi lungril po poa Pathien tak tak anga an biek ni loin, chu chu Pathien chungnung tak kuom chu a ṭhuoi tlung thei a nih ti an hriet a. Ama aiawtu dinga hmu theihai hi an biek lem chau. Chuleiin chun tu el khawm hin Pathien a um a nih ti chu ei hriet a. Tienlai pi le pu huna khawm khuonu an lo ti a. Chanchin Ṭha hung lut hma khawm Pathien a um a nih ti hi chu mihriema Pathienin moral law a sie hmangin mi tinin ei hriet thei a nih. Amiruokchu Pathien a um a nih ti an hriet el ni loin, ama chu an hriet naw leiin chibai an buk fuk thei ngai naw ni chu. Chuleiin chun mi tam tak ei en a, an birthday nia khawvel hlimhlopna chenin, khawvel inhawitirnahai chenin, anni nuom dan le inhawi an ti zawnga inzo el an um a. Cheimawi le incheina le fak le dawn le a hlimhlop ding chauha inzo el an um hlak a. Chibai an buk fuk thei ngai naw. Amiruokchu eini ringtuhai chu ei hamṭha em em a. Chu chu Pathien chu a um a nih ti ei hriet chau ni loin, ama chu ei hriet a, iengtin am ei hriet a ei ti chun, a thua hin ama chu an puong a. A thu fe thleng hin chu chu Pathien chu ei hriet chieng thei a. Ama ei hrietna inthawk chun vawisun khawm hin chibai bukna indik chu ei pek thei a nih. Chuleiin chun vawisuna hieng hun po po ei hang hmang dam, hlimna hi chi hni a um a, lawmna hi chi hni a um a, khawvel tieng lawmna le Pathien dana lawmna um bawk a. Vawisuna ei hun hmangna mek hall-hai khawm hi a ropui em em a. Fak le dawn ei fak ding dam khawm a ropui em em a. Amiruokchu ringtuhai ei hamṭhatna tak chu, chu chauha chun an zo ta naw ni chu. Ei lawmna ding tak chu, in neituhai khawma an hriet em em a, a poimaw tak hun ser chu ei hang sie ta. Chu chu Pathien kuoma lawmna chang ei hang hriet tak. Pathien chu ei hriet a, midanghai ang ei ni nawna chuong. Chu chu Sam number 118-na chang 24-na ei hmu khawm kha ni bawk a. Hi ni hin hlimin lawm ei tiu, a ti. Chuleiin chun vawisuna ei hun hmang mek khawm hin, insung tieng panga khawm ni sien la, ei naunu, ei tunu, Anneli Rohlupuii, vawisuna a pieng champha ei tlung nawkna hin, lungril takin Pathien kuoma lawmthu ei hril hi a poimaw tak. Chu chuong tienga lawmna chu a nih Bible-in hlimin lawm ei tiu a ti tak chu. Chu chu zoa chun hieng fak le dawn incheina le thil dang dang hai hi chu a hung um chau ding. A hmasa taka Pathien suklawm ei ta, ei lawm khawm a phal an lawm. Khawvel tieng pang ei lawm ding a nih. Hmasa taka Pathien ei suklawm a poimaw a nih. Chuleiin chun hi lai hmuna hung khawmtuhai po po khawma Annalyn Rohlupuii a birthday nia ei pek thei hlu tak le a ropui tak el chu mal ei sawm ding a nih. Malsawm ei ta, Pathien kuoma vawisun ni chena a ṭhuoina ropui tak Annalyn chunga an langna le a piek champha hung tlungna hi Pathien kuoma lawmthu ei hrilpui ding a nih. Lungril takin. Chu chu ei lawm dan ding Bible-in a mi hril pek dan chu a nih ti hi ei hriet nuom um em em a. Iem a na ei lawmna ding tak chu ni nga ta ei ti chun Sam ziek bawka ei hmu a. Mak tak le ṭium taka siem ka ni si a, a ti ni chu Pathien thu chu. Annalyn hi hang en veng veng inla, vawisuna hi lai hmuna hung khawmtuhai po po khawm uia ei hung pieng naw dam, bawng ei hung pieng naw dam, lawm ka um de aw. Thilsiemhai po poa chungnung tak ni dingin Pathienin um loa inthawkin a mi siem a. A nu sula um lai te a inthawkin a pa inthawka ei ngaithlak dam khan Pathienin a huolhim a. A ru le chang famkim lohai chu a nu sula siempui tum a. Vawisuna hi lai hmuna ei hmu hi Pathien lei chau. Thilsiemhai po po neka chungnung lem. Vawisun hin Annalyn hi naupang te a na, a la hriet thiem naw nih. Ṭi a um zie dam, a them thiem zie dam, a var zie dam, a hrietna inthuk zie hai hi hung upa deu deu a ta, a hung hriet fie deu deu ding. Chu chu mihriem ngirhmun chu a nih a. Chu chau chu ni loin hun hi Lalpa mi pek a nih a. Vawisuna kum 2 champha a hung hmu thei le a hung tlung theina san hi Annalyn hi a chang dan thua, a lamlawn dan thua, a fimkhur em leia vawisun hi hmu an naw a. A var em leia hmu khawm an bawk naw a. Pathienin a ṭhuoi tlung a nih. Pathienin hun ṭha a pek nawk a nih. Kum thar, nun thar, Pathienin a pek nawk a nih. Chuleiin chun lawm a um em em a. Hi hun ser poimaw tak ei hmang a. Hi lai hmuna hung khawmtuhai khawma ei ngaithupui nuom zuol dingin, ei ngaithupui lai zingin nuom um ei hang ti em em a. Annalyn ta dingin ṭawngṭaina ka nei pek ding a na. Chuleiin chun hi lai hmuna ringtu hung khawmtuhai, ei Pathienin a mi beisei le a mi dit dan tak hlima lawm ding ei nih. Chu chu lawmna chu iem a na, Pathienin Annalyn vawisun chena a ṭhuoina hi hung khawmtuhai khawma hmu ngei ta. Chuong po po a ṭhuoina ropui takhai lei chun Pathien kuoma lawmthu ei hril ding a nih. Chu chu vawisuna Pathien chibai ei buk dan ding chu a nih. A ropui em em a, chibai buk tlak, ropuina lalna chang tlak a na, chibai ei buk ding a nih. Chuong ang tak chun vawisuna chibai ei buk dan ding chu lawmthu hril ṭawngṭainain chibai ei buk ding. Suol thupha ṭawngṭaina a um a, hnina ṭawngṭaina a um a, lawmthu hril ṭawngṭaina a um a, ṭawngṭaina hi chi dang dang a um a. Vawisuna ding hin chu lawmthu hril ṭawngṭaina Pathien chibai ei buk ding a nih. Chu chu a poimaw tak ding a nih. Chuleiin chun hi lai hmuna hung khawmtuhai khawma lungril takin in mi lo zawm ka nuom a nih. Khan lo um el sien la maw. Poi naw, poi naw. Ṭawngṭaina nei ei tih aw. Ṭawngṭai. Lalpa kan Pathien, mi hmangaitu, iengkim chunga thuneitu, hringna siemtu i ni ti kan hriet a. Vawisuna thil um lo po pohai khawm a siemtu chu nang i ni a. Vawisuna mihriem hung pieng ta le la pieng dinghai po po khawm i dit ang taka, mak tak le ṭium taka i siem, i dit dan ang taka hung um vawng kan ni ti kan inhriet a. Vawisuna a birthday kan lawm mek, Annalyn Rohlupuii khawm hi nangin i dit dan ang takin i hung siem a ni ti kan hriet a. Lawm le ropui kan ti em em a, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, vawisun ni chena a chunga i zangaina, i ngilneina i suklanghai po po kan theinghil naw a, lawmthu kan hril che. Chu chu a nu le a pa, a pi le pu hai khawma an hriet em em a, an hmu ṭhel naw a. Chuleiin chun hun ser poimaw tak i kuoma lawmthu hril chibai bukna hun ser poimaw tak an hung buotsai a nih. Lunginsiet takin hi hun ser kan hmang hi nangin mi hung hripui dingin ka ngen che a. Riminhnika mi lo pawm pek ding khawmin ka ngen bawk che a nih. Lalpa, nangin a hriselna hai i siem thar pek a. A tluk a tlakna a hriet naw tam takna hmuna dam veng himin. Lalpa, chu chau chu ni loin hriselna hmu thei lo ding panga ni tina thuk voi khat kan lak man khawm cheng tam tak man a ni laiin, kum 2 sung meu thuk a thlawnin i hang pek ta a. Lawm kan va ti de aw, lawmthu kan hril che a nih. Chu chau chu ni loin insunga khawm nu le pa dinum tak i pek a. A mamaw khawvel dana khawm phuhruk thei ding insunga, insung ditum taka nangin in piengtir lei khawmin lawmthu ka hril che. Pi le pu ditum tak tak, papui, pate, nute, nihai ditum tak tak sung le kuo kara hung seilien thei dinga hi insung hi nangin a ta dinga i buotsai lei khawmin lawmum kan ti em em a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Vawisun chena ṭhuoitu chun hma tieng khawm ṭhuoiin umpui pei la. I kut hratin ṭhuoiin umpui pei la. Hi khawvela hung pieng hma inthawk khawma a dam sung nia hun hmang ding po po hretu Pathien chun i malsawmna ram tlung ngei thei ding chun ama khawm kei ṭhuoiin umpui la. Hi khawvel sie tak kara kan chengna hin suol lampui haw loa, khawvel thilhaia insukpawr che loa, i ta dinga ringum taka, i hnungzuitu ringum tak nia, nu le pa insung ta ding khawma innghatna tlak, hadamna, malsawmna intlungtu ni pei thei dingin i Thlarau Thienghlim i ṭhangpuia umpui pei ding khawmin ka ngen che a nih. Nang chu a chunga nisa angin var la, a lampuia dingin var intluntu le lampui kawkhmutu ni la. A hriet naw chang che a la hung um khawma nang chun theinghil naw la. Lalpa, nangma lawmna chang a hriet naw huna khawm nang chu an chuktirtu niin, i thutak lampuia chun kei ṭhuoi tlat lem ding khawma i lunginsietna ka ngen che a nih. Naupang te ni hmabak tam tak a nei. La hung inchuk ding dam a nia, khawvel thilhai khawm la hung riin a la hung var pei ding a nih. Chuonga hai chun nangma angna neia inṭhang lien pei a. Nangma hrietna, khawvel thiemna le varna, mak danglam tak le ropui taka inṭhang lien pei thei ding khawma nangin malsawmna tam taka vur a umpui pei dingin i lunginsietna ka ngen nawk bawk a nih. Ei sin hlawtling raw takin Emily Rohlupuii vawisun hin thar takin mal ka sawm a. Hi lai hmuna hung khawmtuhai po po khawm hin mal kan sawm a nih. I mi ṭhuoina po po, a chunga i ngilneina, i zangneina, i lunginsietna inlangtirhai po po leiin a thar takin lawmthu kan hril nawk che. I hmabula kan hung kuona le kan ṭawngṭai hlahai le chibai kan bukna che hi riminhnika mi lo pawm pek ding chein Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin lawmthu hril pumin kan ni che a nih. Amen. Lawm a um. Tuhin cake katna ei nei nuom a nih a, naupanghai kha, nautehai kha hung thla hung ngai naw nih. Emily Rohlupuii kum 2 tlingna cake katna nei zo ei ta, kat zo chat a. Ei reng angin an Lalpa i malsawmna hlu ti ka sak ei ta. Ngir zing ei ta, ei upa Khupzakai. Ei hunhai kharna le fak le dawn siema umhai hlanna mi nei pek a ta, chu chu ei hun ei hmang zo a ni pei ding a nih. Pathien hmaa lo puon ei tih. Lalpa kan Pathien, ni le thlahai kumhai kan ta ni lo i mi pek leiin i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun hin Joseph hai nupa kara inthokin naupang, naute hmel lawmum taka ro lopui kan hang hmu a, chu zara chun u le nau sak le thlang ruol ṭhahai fiel khawmin Lalpa fa le dawnhai siemin fa ding le dawn ding kan na, kan fa ding le kan dawn dinghai po po hi nangman mihriemin kan buotsai ni lovin, nangma mi pek a nih ti hria, malsawmna nangman mi sukthienghlim pek a, malsawmna ni ang taka mi tinin kan dawng theina ding le Lalpa vawisuna kan hun hmang hi nangma thilthaw a nih ti kan hriet a, i ropuina kan inhlan a, i ropuina kan hmu pei theina ding le malsawmna lu kan ei kim chunga lang a nih ti hi vawisuna kan suklang el chau ni lo, hma tieng khawm i mi thuoi pei ding a nih ti kan hriet a, chuong ang tak chun Lalpa kan thlai tieng Fak ding le dawn ding kan siemhai po po le thar taka mal mi sawm pek a, mi suk thienghlim pek a, mal mi sawm ding kan Lalpa Isu hmingin i kut thienghlim kan hung inhlan che. Amen.